Pă lĕ. Ama Jai. Mơ̆ng tŏng čeng hă Ama Jai. Yơh lah, ñam rơčan. Yơh. Hăng pă lah, hăng krem lah. Hăng rơčan. Hă? Khue ƀơi anai, tơ mơ̆ khue sang anai kơ lĕ. Anai anai. Khua tŏng čeng anai. Hă? Hmâo ôh. Hmâo ôh. Tơ hmâo hĭ kơ ih pơ anai mơ̆n. Tơ iâu ih, ih kăn rai lu. Ih kăn nao lu tơ iâu ih. Ama Mui. Ama Hlen, Ama Hlen hă? Yăt iâu kâo. Kâo laĭ ih, ih tŭt iâu kâo dơ̆ng. Ih iâu khua plơi tơ kơ lĕ. Kâo kah ih, ih kah kâo mơ̆n. Iâu khua plơi arăng iâu kơ lĕ. Iâu dŏ ta anŭn iâu ngui đôč huai kơ. Lĕ iâu hmâo bruă mơ̆ hă anŭn, kâo ƀu thâo laĭ glaĭ mơ̆n. Ih iâu khua plơi tơ kâo, kâo laĭ kâo. Arăng ngui, kơnung djuai pơ plơi dih, ƀu hiam drơi jăn. Nŏng kroi. Čơkăm hlâo dih lĕ. Anŭn, guah anai anŭn, anai ƀing yơ̆ng ñu, kâo, arăng ngui. Anai, guah anai. Pơ plơi, pơ đa anai, djai. Pơ Việt Nam mơ̆n, pơ čar Mi mơ̆n, pơ Việt Nam, pơ čar Mi, djai anai nao yơh, djai anai. Mơ̆ hrăm ôh gơ̆ hrơi anai hă? Anai, hăm lăng wơ̆t hă? Anai tơngrep anai wơ̆t ƀiă hă? Anai. Hrăm ƀu mĭn tui ôh, hrăm mĭn lu đơi, ƀai tăp anai. Nao wơ̆t mơ̆ng dih kơ anai, ƀơ̆n ruh kăm kač dih. Kâo hrăm mơ̆ng Mi tăm yơh kâo. Năp đơi ƀai anai. Biă hiup ñu brơi ta ngă pơsăn ƀai anai. Tăm tŏ ngă mơ̆n anŭn, sui. Hmâo ôh. Ƀai tăp ta ngă pơsăn. Biă hrŏng Mi ak lĕ kâo ak anai, ñu tơña. Mi tê. Ñu hmâo lĕ tơña lah. Kơ ta, jai ta kơ ƀuh kâo hrăm, kâo hrăm mơ̆n, sa kơ tê Mi pô hrăm mơnam đưm lah. Hrăm, leh kâo hrăm Mi hrăm mơnam. Mơ̆ mơ̆ leh tơña. Năm tô, pôm tô nao rŭk, tô nao rŭk răk, mĕt yơh. Yua, hrăm kơ lịch sử anŭn lăng phim. Mĕt kơ lịch sử anŭn lah. Lịch sử lăng phim. Ƀu kiăng mai anŭn lah. Kŏp kĕt lah. Kĕt kŏp anŭn. Pơ brơi bruă mơ̆n. Brơi. Brơi mơ̆ bruă anŭn. Glaĭ mơ̆n, jan. Jan ƀu dih. Jan. Yua hrơi jan. Anai pă hă, tăng klăm hrơi mă dih jan. Jan, jan brơi lu anŭn. Ngăn kơ ƀu jăm 11 mông mă kŏp. Anŭn kơ lĕ, pơ anai ƀu jan. Jai pơ ta anai jan anŭn mơ̆n. Yang hrơi ƀu jan ôh, hrơi anŭn. Klăm. Klăm đôč lĕ, kơ lĕ klăm đôč. Klăm hrơi mă đôč jan lĕ. Yang hrơi ƀu mă jan, pơgi tơ yang hrơi jan. Ƀu mă tơ wơ̆n mă ñăm jruah ñăm sa čuh sang tơ sa ƀan. Nah. Kâo ƀuh. Kâo ƀu lăng mơ̆n. Wơ̆t ih thâo čuh ñăm sa. Kâo ƀuh ñu čuh sa lah, ñăm sa lah. Rŏ hiăp mơ̆ng phung ayŏng adơi mơ̆ng Thái Lan mơ̆n. Ñu rai anai. Ñu kiăng kơ, hă? Kiăng hă mơ̆n. Pil, hrơi anai hă? Hă? Hrơi anai hă? Lĕ phung pơ Thái lĕ công ty čar Ba Leng. Hă? Pơ anai lĕ anŭn anai. Tơlơi công ty msĕ anŭn dơ̆ng mơ̆ng hlâo dih lĕ. Công ty msĕ, công ty msĕ tơ ñu brơi jên ta 15 ƀôn. Anŭn. Ñu lĕ, dơ̆ng mơ̆ng pheng hlâo dih lĕ anŭn, ƀiădah anŭn ta ka hmư̆ ôh phŭn bruă ta rai. Dŏ ta hlâo dih lĕ, dih anŭn ñu lĕ. Yua ñu Ba Leng ôh, ăt lĕ kơ kơnuk kơna mơ̆n. Ƀiădah ñu drơi ba anai lĕ, ta dih ba ñu ƀơi slot dih. Lĕ anŭn công ty ñu tơ anŭn hmâo, ñu duah pơ sang. Phen ñu klâo blan. Lĕ anŭn ñu čang dŏ, anŭn dŏ, ñu ƀu čang dŏ, anŭn čang mă pơkŏn kŏn pơ hlơi. Phen anŭn hlâo lĕ, pơ đen ih lŏ mơ̆ phrâo dơ̆ng hă, kâo pơthâo tah. Gơ̆, ñu ba rai dah, ăt ñu lĕ, ăt ñu yua hăng kơnuk kơna mơ̆n gơ̆. Ăt ñu tơlơi dưi kơnuk kơna mơ̆n anŭn wă. Thâo wơ̆t, thâo ñu phung kơnuk kơna prŏng hmâo thâo. Hmâo kơ lĕ. Kơ hiam kơ ta mơ̆n. Pơ anai, mơrep anai. Pơ ta pă. Anai ñu mă bruă. Anai pĭ mă bruă. Pĭ. Kơ yua dêh čah kŏ, čah hơbiao. Pĭ. Lăng ñu mơ̆ng đah pĭ. Kơ yua čeh hă. Lông tŭl lăng hă. Čơi čai čah. Ñu dua phôl hlô đĕč. Phôl čơi kơ phôl ñu čơi kơ ñu. Tơlơi ñu dua phôl hlô đĕč. Dih phôl pioh kŏ, dih ñu pioh kŏ. Ban ñu lĕ. Hai con đây. Hai con đây.